Dyma'r bach dwytha cyn cychwyn. Am Dyffryn Conwy. Llyn yn y pella yna, llyn coetu. Ceisio hynna tro blaen, cyn gymeriad. Chwilio am gomigia a methu. Dos y bry. Rhawn y glyder ffordd yna. Dyna ni ta, nawn ni ail mynd am y llwybr. I ffwrdd â ni. A hon yma de, yn ôl ein map ni de, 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 ydy gwaen y garnedd. Waen ydy tir fel hyn, tir llwm. Cymryd yn cyfle dwytha edrych ar grawn iawn yn ffynnon gaseg. Ceisio llynedd, a hwnna di rhewi'n gorn. Cyn edrych mynd am synnedd yn. Mae cael y Llywelyn yma. Ti'n gwybod hwn. Mae canol Llywelyn i chwith i lle ti'n sefyll. Nes di fyny'r afon. Sut wyneb y ddaear, sut meddach chi? Sut mae 'na eira yma mewn fath wres? Sa chdi thermometer arno fi wan de, sy'n deud bod o ta 25 gradd. Mae o'n toddi. Ni'n gweld y dŵr yma. Ni fi eisiau diod e. Lle gael brathiad o brathiad arall eira sy'n neb di sefyll yna. Sa'ch meddwl sy'n amhosib sa. Mae erbyn diwedd diwrnod dechrau gyd yn mynd. Dangos yr yr eira ar ochr fo grach de. Mae'n surreal. A dwi'n ffordd fi ddisgrifio. Dwi'n cerdded trwy gres a dwi'n bita eira. Sa ddim yn gwylio. Sa nhw'n gwylio hyn. Dwi wedi gweld ladybird yna. Ti'n weld hwnna? Mae'n gweld y sgrin yma, dweud. Be nesa? Sa'n byd yn y synwyr yma. Dyn. Teimlad heb llawer o wair yna. Eith hwnna. Chyd. Mm -hmm -hmm. Ddim eisiau pigo ffwrdd drwy cerrig iawn. Dechrau lawr i'r ardd yn lle ges i diod dwytha fi, ia. Do'n yma'r flasus yna, dwi wedi cechan arno. Rwy'n o piso defaid yn ymwneud. Ww, bach, ei, mae'n werth i weld. Mae gan ymlaen cerdded. Sgynna ni, be sgynna ni. A lle mae ffynnon llyffant hwnna'n byd. Lle mae ffynnon llyffant? Aia! Mae hi le. Dechrau o'r dde, o'r dde i'r chwith. Mae Ben Canol Llywelyn yn fanna. Pen Helgi Du fyna. Ac ymddiheuriadau, dwi'm yn gwybod beth di hwnna i'r chwith yna. Mae, mae, lle mae Craig yr Ysfa da, mae'n mynd fel lle hwn, diolch ymlaen efo pig hwn, neu lle bod ochr, ochr draw. Mae'n dweud ffarwel i ffynnon llyffant yma. Felly hwn ydy'r pumed tamad serth allan o dri. Nes i ddweud bod fi'n cofio'n byd amdano fo do. Mae'n garegog ŵan, di. Maen nhw'n weld traed yn mynd. Dyn sgrio bach i'r pen fyddi. Nes i mynd i fyny i lle mae'r creadur dod lawr rwan. Mae yna fwy o bobl yn dod lawr. No, gwneud llwybr dy hun, dwi'n meddwl. Fath o sbargo na i'r dde o'r tam bach eira na fyna. Dyn, pa bynnag, pa, pa bynnag, pa bynnag ffordd. Dwi'n gwybod bod y copa yma'n un gwastad. De. Dyna ni draw am yr ogia o'n cw. Oes gen i olygfa ar ochr drew. Da de, mae'n gysgodfan yma. Mi'n di hawlio nhw. Mae bobl o wledydd estron yma'n neud. O, diolch, dwi wedi neud ti, dwi wedi neud ti. Dwi'n meddwl sy'n dod fwrna eto chwaith. Mae'n bach yn bell. Dan sy'n tywastad ydy'r uh, copa yma. Dwi'n mynd yn y ddau luniau yma. Bach yn bach fwy cymylog. Yn gadw fo de. Un. Lun yr doman. Doman y gerig. Draw i weld sydd ni weld um, sydd weld sydd ni weld ffynnon lligwy yma. Gweld hwn de. Mae'n anhygoel. Rwy'n wedi adeiladu clawdd yma. Yna sôn, dyna stori bod rhywun wedi adeiladu tŵr yma. Ganrif a hanner yn ôl. Dan y ffordd yna i lawr at i gyfeiriad Canan Dafydd. Eisiau fi sniffla. Mae rhywun yn rhedeg. Dwi'n meddwl sy'n gweld ffilm lligwy yma, ond fydda ddim. Mae o tu ôl i bwncra yna. Dwi'n wneud e, lle mae pobl yn dod o fyna, mae yna garnau bach arall. Dwi'n mynd i gyrraedd lawr i fyna, i weld os gen i'n olygfa. Dim os chawn ni ddim. Mae'n rhaid yn ôl yma, beth bynnag beth. Tu nôl i fi ydy cyfeiriad dwi eisiau mynd. Iawn, ddechrau fyna. Dwi'n mynd i gweld yr uh, bwlch yma sy'n rhwng Llewelyn lle dwi ar, o'r diwedd. Hale, F, hale, haleluia. Ac i fyny wedyn am Ganada Dafydd. Da, bydd ni'n siŵr gynnal ni'n gweld pobl sefyll ar benno. Pyn bach yn ddu i lawr yna. Mae eisiau lawr, de, mae yna bobl yn hawlio'r godfan. Edrych mewn. Gicio gyrru. Ne, sgodan. Lle eitha ag y panad ma. Pan, pan mae wyntog. Dim ond drwg o'n. Dyn, dwi'n lawr rownd y gornel yn go. Lawr y doman bach yn y wyb fel ni. Ah. Eitha serth yn tamad dwytha, yndi? O ben Garnedd Llywelyn, edrych i lawr am y llwybr sy'n mynd i Graig yr Ysfa. Ffynnon Lligwy. Sychad. Llwybr clir rownd y cefna. Dyna dyna y graig yr ysfa. Gweithio'n ganol llyn lle mae'r llwybr yn anelu at Pen Helgi du tu nôl o. A mae bwrw bwlch eryl farchog yma ar lle mae'r gwna. Dyna arall. Dyma wan de. Dwi'n dringo nôl i fyny bach. Mae'n dod i'r ochr arall i'r llwyfan. Yn. Creigiau yma. Dwi'n dilyn... So, so fi, dwi'n dilyn fath o lwybr sy'n mynd i'r cyfeiriad dwi eisiau mynd i. Ar ôl detha'n un o'n de. Dwi ddisgwyl ta blwyddyn, sa'n fwy i ddod i fyny yma. Mae torri bol ys dipyn ma. Mae'n siŵr sy'n ni'n meddwl. A wan dwi'n yma, de, fi'n disgwyl gan do yma. Dwi'n disgwyl cael gweld at adra, de. Dwi'n dod ar draws gorlan. Dwi'n cysgodfa'n fawr. Digon ugain o bobl. Ac tent neu bedwar. Da de. Pwys fy nerth i godi cloddiau yma chi ar ôl dod fyny yma. A ben o'n i'n meddwl yn hyn de. Sut yn lawr yma de? Dwi'n gwybod pa gyfeiriad dwi'n mynd i ond. Dwi'n gweld yr relan dod yn mynd i olwg yna wan a'i ochrau. A llwybr dwi'n dwi cymryd. Ffordd gallu mynd y ffordd yma de. Ond dwi'n gwybod dwi wedi gweld rhai pocedi eira, dwi wedi bita rhain nhw. De, ond, Dweud fi hwn rhaid i fi gerdded rhywun. Dim rhaid. Dyn hyn yn mynd dim synwyr. Mae deugain gradd dal i fod. Pwysa meddwl. De rhyfedd oda. Mam, help, mae gen fi eira yn y sgidiau. Ath hwnna fyna at y mhenglin i. Yn gwyno bod fi'n boeth hwnna. Wah! Fyddai hwn i mor i'r rhaid i. Fel yn oer. O, be nesa? Ac olygfa bach yn ôl ar yn glasier ni. Mae be mae fi yn goes oer ar ôl yna. Oh, mae rhai fo, yndi? Di rhan ha, di, gwanwyn di. Dyn, lle, lle dyn ni eistedd lawr, Jos? Lle dyn ni eistedd lawr? Ond ben y bwncan yma, dwi'n meddwl, edrych lawr am, am yr elan. Edrych yn serth iawn o ben y graig a i lawr i'r i'r bwlch yna dde. Ah, o, nid hwn y tro yn iawn. Waw. Syfrdanol go ddifri. Dwi'n dangos yn ail banad fel arfer. A dydw i'n mwyn chwaith y drydydd ond dwi wedi cael un ar ôl y llall. Dim yn gymryd hanner botel oren eitha fi dyna i gwylod yr elan yn co. Iechyd. Dyn mor gwylod yna i'r ben, i ben o des yn gymryd ta, ta hanner awr. Ia, metha fo. Gweld un tro blaen. Mae beth, mae pobl ifanc mae'n neud gwaith byr am dynnu'r ellu, mi sa. Oedden nhw'n gwylod ar ryw 5-7 munud yn ôl. Oedden nhw'n bell o'r bell o gopa wan, ydy, hal. Ech, di ystod ar rhech, dydyn nhw, Dyn, does yn lawr yna, ond does. Ac i lawr i weld sut mae ffordd i lawr y, um, y graig na fyna. Mae'n edrych yn addawol iawn am yma, ond mae rhaid bod yna lwybr diogel lawr. I gweld y clogwyni yna yn y cysgod, dwi'n meddwl dwi'n mynd yn agos i hwnna i edrych lawr, deg di feddwl eto. Cadw i gymhell ar ochr yna. Reit ta, ffwrdd ni. Ffordd da chi'n mynd lawr, chi oge. Mae'n boer ar ochr yma, edrych lawr. Mae'n eitha i'r chwith. Mos yn dangos fi, mos yn diflannu fan ond... Dwch an. O siap ni. Dwi'n gweld os da chi'n dros y drwy'n fyna. Dwi'n meddwl oedden nhw yna. Tra i'r chwith lawr yna fyddi rhywsyd, ia. A'r llwybr ni. Troi'r ochr yna. Dal yn edrych yn uffernol serth. Bob lwc i fi. Mae'n eisiau mynd lawr. Mae'r llwybr yn gwyro i'r chwith yma. A drwy sgri, a dyn yma ddrwg. Dwi'n bu perig wedyn na, dydy wedyn. Mae'n ei fwy'n gwylod eich. Edrych lawr am Cwm Penllafar. Ysgolion Duon yn y Twllwch. Gysgod. Ochr yma'r elan edrych fel. Dyn. Llwybr drwy creigiau i fyny. A da beth yn sylwi de. Gen i gastell y gwynt arall yma. Rhywbeth yn neud efo'r dibyn sydd yna, mae'n siŵr. Paid â bod y wyrio yma. Ddigon yna. Sy'n ma'n llwybr. Sy'n ma'n glogfeydd ni. Lle da ni'n dod o? Edrych gwmpas yr ucheldiroedd, ie. Castell y gwynt arall. Mae'n syth, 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 syth lawr yna. Angen pwyll. Di lwybr eitha. Dwi'n beth dwi'n fflio fan hwn. Dwi'n cael nerth yn ôl. Dwi'n meddwl beth, bechdan nath o de. Dwi'n cael bwyd yn y mol ers pen bore mae pact o grisps hwnna. Sa'm rhyfedd o coesau fatha plwm. Di fyny hwn de. Dim trafferth. Dwi'n gorau stopio yn un i dynnu lluniau. Gipolwg. Gipolwg dwytha ar, ar y ffynnon gasag. Edrych hwnna de. Ar y creigiau yma, clogwyni. Clogwyni tanheddog. Ddechrau gweld y gefnau nhw yn, yn bach o fwy clir. Ysgol yn Duon, Ben Ysgol Duon am gan y Dafydd. Gorffen o ffordd dyn ni eisiau mynd de. Tama bach dwytha sgri dwi'n meddwl hwn. Bron iawn ar y brig yna. Edrychad yn ôl un arall ar un dwytham ar y, ar y grib yna. Y grib daneddog. Droi rownd. Be sgynnon ni? Be sy'n weld? Disgyniadau, dwi'n meddwl. Ffordd nhw da. Na, dim, dim ffordd yma, di'r ffordd lawr nag i. Ffordd nath nhw da. Ond ti'n gwybod ydy trwy'n yr elan. Ddim yn anelu ffordd yma. Mae trwy'n yr elan yn anelu. Ffordd acw, sydd ymlaen i. Oedd hyn y diawla gwirion lawr yna, lawr y sgri yna. O. Diawl. Na? Well chi na fi. Mae'n llun o ben. Un o'r penna. A crigiau tu nôl, ydyn nhw, Un gipolwg ar yr Harry Harriers ydy lawr. Iawn ta, mae'n dod i fyny at rhywbeth fel hyn, ond de, mae'n gweld y bit yn ôl o, de. De, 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 de. Edrych o ti yn serth, de. Be sgynna ni? Dwi'n bod y ffordd i lawr yn serth yma, de. I lawr trwy'r, lawr trwy'n yr elan, de, de. Edrych yn ôl ar pen yr elan. Dyna ni dwytha de. Lle oedd y ddau redwr yn rhedeg i lawr i sgrelu lawr at um, Gwm Casag. Tama dwytho o ben yr elan. Sian byd i weld fyna, ond niwl môr, tewchiog. Droi ffwrdd yma. Yr afon gaseg dyna ni. A'r afon wen yn ymuno hi. Rhedeg heibio'r gorlan. Carreg y gath dyna ni. Felly dwi'n cymryd hwn di clogwyn yr heliwr. Ww, nes di fys di bell yda. Clogwyn yr heliwr dwi'n meddwl. Oes gyda ni ar ochr yma. Cwn bychan yma. Lle mae'r eira yna. Cwn bychan yma. Dwy afon yn rhedeg lawr yna. Afon bychan. Mae hwn yn ychal ge bach. Amdani wan, Jos. Di bod yma digon hir o'n, mae'n ham di chwech yn. Does yn dadra cyn i dwllu. Felly, lawr, lawr y sgri. Nawn ni'n llawer mwy o hyn, dwi'n meddwl. Dwi'n gweld yn byd o'n niwl, bynnag. Mae rhaid i wneud yr sgri ar y ffordd lawr, rhaid. Un beth dwi'n gofio pan o'n i'n ma, de. Beth yn lawr tra blaen. A Wil yn gofyn wrth nhad. Ti'n sicr iawn am y ffordd de, mae'n edrych yn serth ar diawl. Ond mae'n amlwg na filoedd o bobl di bod yma efo olion traed. Dyn, dilyn y llwybr lawr. Dyn ymuno efo'r llwybr yna sy'n mynd efo wal ganol. O'n i'n meddwl gynt, de, na, swn i'n hoff mynd i fyny fo. Dwi'n gwybod wan swn i'n hoff mynd i fyny fo. Sy'n cymryd bythefnos, de, sy'n iawn. Dim yn ei fwy o'r un peth yn lawr. Iawn, lawr. Eh, dim trafferth. So dyn dweud bod yna bedwar olwyn wedi bod ar yma. Dwi'n sbio nôl gyda bach. Ta da ni yma. Edrych hefyd am gyda Dafydd ac am yr fwy meirch a edrych am y nentydd a cymoedd yna. Dyna beth o'n eisiau gwneud ac yn diffodd, oedd edrych ar y, edrych ar yr afon Gasag a mynyddodd o'r cyfeiriad yma. Edrych am lwybrau pan ti adra. Edrych nôl ar ochr llwm yr ela yn yr ochr yma. Yn sydyn. Wedi dalp anferth o fynydd hwn. Gwmpas yn eitha sydyn, eitha sydyn. Os mae'r golan diflannu. Dwi wedi gweld pobl yn dod lawr o fyma dro blaen. Dim ffordd dwi am fynd, ond di gyfeiriad um, Gwaun Gwial yn pen draw yna. Di ffordd gorau yna chi. Dwi'n meddwl na i osgoi gorlan. Dwi'n gweld llwybr yn torri ar draws y waen yna. Di cyfeiriad uh, clawdd mynydd. Lle bynnag mae yna frwyn, mae yna draed glud oes. Ti'n mynd sylwi faint o bell, di yna gwyt. Ti'n amharchu dy fynyddoedd eto, dwyt? Dw. Dwi'n awr a chwarter yn mynd o ben yna, dim yn drwg. Lawr all o'r ffordd, wrth gwrs. Dwi'n mynd i mynd mor sydyn, mynd i fyny sy'n iawn. Ys gen i'n blaen yma, de. Edrych am y gorlan enfawr a sydd ar ochr arall i'r cwm. A'r llwybr sy'n mynd oddi wrtho fo at chwarel Doctor Hughes. Ganol llun. Sefydlu groesi fyna yma chi. Dwi'n gweld carreg fawr yna. Mae'n dechrau twllu wan fan iawn. Mae'n edrych yn golau dydd ar y sgrin, dydy ddim. Dwi'n mynd i weld. Mynd i lawr i weld beth sy'n yna. Cystal yn lle arall am hwnni. Mae'n gerig iawn tan da ni'n cyrraedd y garreg fyna, wedyn mae'n naid i'r llall. Dim traffath. Un sbonc o un garreg i'r llall. Yna. Iawn, dŵr o'n eisiau dde. Dwi'n gofio tro nesaf lle roed fforma eto de. Mae'n goroesi yn ôl y goedan. Sy'n bod yn lefydd eraill croesi, ond hwn dwi wedi dod ar draws. Yn lot lle da ni wedi dod o. Ha, no, dda. Be well, de? Dŵr croyw mynydd. Mae'n prysuro twllu. Er bod ti'n edrych yn ôl at dydd ar hwn. Dwi'n mynd ar y goedan yna, gen i llwybr yn un. A mae cyfeiriad dwi eisiau mynd i. Mae'r chwarel yna, ti'n gweld mae'r lwybr yn mynd yna, dyn. Ond, torri ar draws i'r cyfeiriad yna. O, bath gwastad. Llwybr iawn. Ni'n dod at derfyn yn taith dan. Dim i fi na, dim i ti ddwy filltir i gael adra, ond uh, gwybod bod ti'n twllu. Dim ond edrych felly ar, uh, ar y sgrin yna, Mae clawdd terfyn mynydd hwn. Dyn trwy'r gât yma. Mae llwybr yn mynd â chi lawr i Giltwllan. Wedyn lawr i Gwernydd. Dwi'n barod i wneud dim mwy. Dwi'n ffeindio'ch ffordd hun, ffeindio'ch ffordd eich hun adra deolad. Fydwch yn da goll. Dyna wan, mae hon wedi bod yn ipyn bach epic. Yn hand i 8 nos hwn, hyd 12 awr o gerdded. Anwyl dath. Dyn, diolch am wylio. Tan tro nesa. Un cipolwg dwytha nôl cyn i ni fynd yn hollol dwyll. Os gael fenthyg o'r Saesneg i fyny bach de. Dwi wedi cael y mwnci o dda'r diar yng nghefn wan do. Dwi wedi gwneud hwnna. Ha ha ha! Dim ond dwi'n mynd i fyny yna eto. So ddim golau ar ôl. Ie, yeah, dwi'n gwybod, dwi gwybod beth i. Ffeindio'ch ffordd eich hun adra deolad. Ond sgynna i ddim golau ar ôl. Hwn ydy'r dwytha. Drwy giat. Ffordd na mae Cil Twllan, ffordd na mae Gwernydd, a ffordd na mae Gerlan. Da i'n ôl yn Gwernydd. Diolch iddo. Mae'n tan 9 o gloch nos. Dwi'n Jyst na i weld o. Ti weld arwydd Gwernydd yna. Gwernydd. Gwernydd. Oedd un y taith dwytha nath ni dal yn ôl yn tŷ ben tan ti saith. Be uffar dwi bod yn neud fan hyn ta?